So helo Carwyn. Helo, shwmai. Iawn, diolch. Felly, da ni wedi cael cyfweliad yn Saesneg yn barod, os di pobl eisiau gwylio hwnna, ond dwi'n mynd i ofyn cwestiynau debyg i chdi yn Gymraeg. Felly, Carwyn, wedi dweud dipyn bach wrthyn ni am pwy wyt ti a be wyt ti'n neud? Wel, ie, diolch. Dwi yn reiddiol o Gaerdydd yn byw gyfyrddin nawr. Dwi'n hoffi gweud, a mae'n wir, mod i'n dad i bai o blant bach ac yn arddwr, ond wedyn hefyd wedi sgrifennu ambell i gyfrol. Felly mae dau allan, so dath y Falau Cymru allan rhyw 24 blynedd yn ôl. A wedyn, ar ôl dod i ben, a hwnna fe ddechreuais i bron ar unwaith ar un newydd, sydd ar hyn o bryd ar gael yn Saesneg yn unig, sef Welsh Food Stories, sy'n newydd o allan rai wythnosau yn ôl. A be mae hwnna'n neud wedyn yw olrhain, wel, ceisio olrhain, hanes ddoe a heddi bwydydd traddodiadol Cymru os hoffet ti. Y rhai amlwg a rhai llai amlwg. Y rhai hynny sydd traddodiadau hynny sydd wedi parhau, ond hefyd y rhai sydd efallai wedi cael eu colli rhywfaint, ond sy'n nawr yn dod yn ôl, a mae yna gyffro yna. A wedyn mae yna drydydd llyfr, os cael, ar y gweill y fi, dwi wedi dechrau arno fe, sy'n mynd i edrych yn fwy felly ar y dirwedd Gymreig, a hynny o safbwynt diwylliannol Cymraeg, ac hefyd safbwynt ecolegol, a gweld mae'r dau yn plethu ac yn cydblethu mewn gwirionedd. Wow, a be nath arwain chdi at yr ymchwil yma, neu lla y cwestiwn arall yn hynny ydy pam bod hyn yn bwysig? Ie. Wel, ie, mae gymaint o atebion, ond un o'r pethau oedd fy mod i wedi byw yn Awstria am ryw flwyddyn, a wedi treulio bron hanner blwyddyn yn Ffrainc. Ac un o'r pethau, wrth gwrs, pan ych chi'n byw dramor, mae pobl eisiau gwybod, yn enwedig wrth gwrs os ydych chi'n Gymro neu'n Gymraes, eisiau gwybod am eich cefndir chi, am eich diwylliant chi, ac wedyn, chymod i chi, wel, na. Ich bin kein Engländer, dwi ddim yn Sais, dwi'n Gymro. A mae pobl yn ymddiddori, neu oedden nhw gyda fi, ty beth yn y bwyd, a pethau eraill, ond mewn bwyd. A mi oedd hwnna, dwi'n meddwl, wedi rhoi falle rhywfaint o bellter i ni o'r bwydydd yma, a'r pethau ni falle'n cymryd yn ganiataol yng Nghymru, ac falle yn fwy fyth felly ar yr ochr Gymraeg. A jyst gweld bod pobl yn Awstria yn gweld pethau fel cregyn gleision neu cocos, neu hyd yn oed cigoen, hyd yn oed, mae hwnna'n enghraifft gwych, maip. I fi, maip yw swyd yn Saesneg, ond mae yna rwdans, chi'n gael nhw fe? Ie, ta beth, rhywbeth hollol gyffredin, llysgeien sy'n yn cael ei weld fel rhywbeth diddorol o gwbl yng Nghymru, ond yn Awstria, dyw pobl ddim yn bwyta fe, ac felly mae e weddol exotig. A wedyn, pan ych chi'n sôn am gawl, enghraifft bendigedig, rhywbeth mor gyffredin, mor amlwg i ni, ond cawl sy'n cynnwys cigoen neu gig maharen, a wedyn llysiau fel cennin a maip a tato, a wedyn falle bara menyn, ond wedyn wrth gwrs mae menyn yna'n benyn hallt. Wel, mae sawl cynhwysyn yna sydd yn estron i bobl yn Awstria, ac nid yn unig yn estron, ond yn weddol gyffroes, yn wahanol, dwi wedi blasu rhywbeth fel hyn o'r blaen. A byddai pobl, chymod, yma yn chwerthin wrth feddwl am gawl fel hynny, ond, chymod, y gwir amdani yw, dyn ni'n anghywir i wneud. Dyn ni'n cymryd pethau yn ganiataol ac yn organiataol. Felly, mae'r un peth yn wir am traddodiadau pobi. Chymod, mae pawb yn gwybod am bara brith a teisen gri. Mae yna lawer mwy na hynny gyda ni. Pethau sy'n bellach yn mynd yn angof, teisen lap a dinca fala, ac slapan Dafydd a bob math o bethau. A mae'r pethau hyn yn ddiddorol. Ac mewn gwledydd eraill, yn rhywle fel Sweden, maen nhw wedi cymryd eu traddodiad pobi nhw, a maen nhw wedi gweud wrth y byd, wel, drychwch, dyn ni'n falch o hyn, dyn ni'n cynnwys cardamom a cinnamon yn ein, ac, chymod, croeso chi, chymod, dyn ni'n ymfalchuog yn ymhyfrydu yn y pethau hyn.
yng Nghymru, dyn ni wedi gwneud hynny gyda'r teisiau gri a gyda'r barad brith, a wedi anghofio bod yna fwy na hynny, bod yna lawer mwy na hynny. Ond perthnasedd hyn i gyd yw bod y traddodiadau lleol yma yng Nghymru i gyd yn reiddiedig o fewn cynnyrch y tir a'r moroedd hefyd. A bod y cynnyrch yna o'i hanfod yn lleol, lle mae'r cynnyrch yna yn dal i fodoli ac yn dal i gael ei farchnata i werthu ac yn y blaen, mae'n cynnig cyflogaeth leol mewn ardaloedd gwledig. A mae'n gymaint mwy o botensial gyda ni, just o ran y pethau hanesyddol. Heb sôn am y pethau newydd allan i ddod mewn o wledydd eraill o gwmpas y byd, o ran ail-greu economi fwyd leol, fydde'n sy'n gyda'r potensial i fod gymaint yn fwy llewyrchus na'r economi fwyd sy'n gyda ni erbyn hyn sydd wedi greu gan bwerau y farchnad fyd-eang mewn bwyd. Ie, ac wrth gwrs, pan da ni'n siarad am heriau'r ganrif yma, wrth gwrs mae'n cost byw yn mynd i fyny, newid hinsawdd, mae yna lot o resymau yn does ar gyfer meddwl am newid yn ffordd a mynd yn ôl. Ond fel dydych chi, dim mynd yn ôl i hen ffyrdd, ond dod ar rhannau da ymlaen i'r dyfodol. Mewn ffordd, gwerth dysgu o'r gorffennol yw y gallu hwnnw i ddysgu. Yr unig ffordd ydych chi'n dysgu yw trwy brofiad, gorau ysgol profiad, a thrwy gangymeriadau. A mae yna gymaint yn hanes bwyd ni, y gallwn ni ddysgu oddi wrtho fe. A mae yna bethau i ni'n gallu dysgu oddi wrtho fe, ac o hynny ceisio osgoi. A mi sonia si gynnau, a mi all bobl wylio yn y Saesneg stori'r wistrus yng Nghymru, a mae yna bethau eraill hefyd. Ond ar y llaw arall, mae gymaint o bethau y gallwn ni atgyfodi a enghraifft arall fendigedig, dwi'n hoff o'r enghraifft yma, yw tomatos. Tafliad carreg o le dwi'n siarad nawr, ar gyrion pentref Meidryn yn Sir Gar, yn yr 1890au, mi oedd yna erddi marchnad, market gardens, oedd yn tyfu tomatos ar raddfa fawr i werthu yn nhrefi De Cymru mewn tai gwydyr. A bob haf mi fydden nhw yn cynaeafu yno, tinelli a thinelli o tomatos. Nawr, rydyn ni'n sôn am yr 1890au, a mi oedd y tomatos hyn wedyn yn cael ei gwerthu yng Nghaerfyrddin ac yn Abertawe ac yn Llanelli ac yn y blaen ac yn y blaen. Faint ohono ni yng Nghymru sy'n ymwybodol o hynny? Bod yna hanes gyda ni o dyfu pethau, bydden ni'n meddwl, mae hwnna, anghymreig, jiw. Mi oedd pobl, 130 o flynyddoedd yn ôl, yn tyfu tomatos yn fasnachol yng nghefn gwlad Sir Gar. Wel, boes bach. Os dwi'n mynd i Tesco neu ble bynnag yn ganol dref, better shops exist, ond yng nghanol dref Cyfyrddin nawr i brynu tomatos, dewn nhw ddim o Sir Gar, dewn nhw ddim o Gymru. Ac felly, mae yna gamau gweigion dyn ni wedi cymryd, ond ser busnes yna dal i fodoliad, dyw e ddim, defaid sy'n pori yna bellach. Os gen i ddim byd nerbyn defaid, ond mae eisiau mwy o'r llysiau. Achos mi fydde hynny yn cyflogi gymaint mwy o bobl ar y tir, gyda'r tomatos yma yng Nghymru, yn lleol. A mae yna busnesau mae'n dda gen i ddweud yn dod â'r pethau hyn yn ôl, ac eto dwi'n olrhain ac yn ceisio dangos hynny yn y llyfr, fel bod yna gymaint o gyfleon yma i ni yng nghefn gwlad. Ie, dyna'r cwestiwn ola o'n i'n mynd i ofyn i ti oedd pa newidiadau ti wedi gweld yn barod a wyt ti'n teimlo'n optimistaidd am y dyfodol? Ydw, i ni'n hwyr. Mi fydde wedi bod yn well bod ni wedi gwneud mwy o hyn. A mi oedd pobl yn dechrau gwneud rhai o'r busnesau caws, er enghraifft, caws Cenarth, a sawl un arall caws Teifi ac yn y blaen. So mae yna rai wedi bod yn gwneud ar rhaid y gawdau, ond i ni'n hwyr i'r peth. Ond mae yna bethau da iawn yn digwydd. Mae yna fwrlwm, dwi'n meddwl, yng Nghymru yn benodol. Dwi'n meddwl bod pobl ar draws Prydain yn cydnabod hynny, bod y bwrlwm o blaid ail-greu economi bwyd lleol yng Nghymru, ac ar lefel polisi llywodraeth
i ni ar flaen y gad, a dwi ddim meddwl bod amheuaeth am hynny. Un enghraifft fendigedig sy'n agos i'n halon ni yw seidr. Mwyn creu seidr, mae angen afalau wrth gwrs. Nawr, mae seidr, cyn bod pobl yn meddwl beth yw gwerth hynny. Wel, wrth gwrs, mae yna werth o ran mwynhad, ond hefyd o ran iechyd. Os ydych chi'n gwneud seidr yn draddodiadol, y cwbl sy'n mynd mewn i'r peth yw dŵr ac afalau. Dim arall. Seidr gewch chi yn y siopau ym Mhrydain, maen nhw'n llawn siwgr a dyn nhw ddim wedi gwneud o fale, maen nhw wedi gwneud o sydd afal a maen nhw'n gynnyrch hollol wahanol. Yn Ffrainc, gelech chi ddim gwerthu'r pethau hynny fel seidr. Felly sôn ydw i am seidr go iawn, mae yna werth iechyd i hynny hyd yn oed. Dwi'n eisiau gorddweud, ond mae yna fel cynnyrch wedi eplesu a vinegar seidr hefyd. Ac mi oedd, a mae hwn yn enghraifft wych dwi'n meddwl, mi oedd seidr yng Nghymru yn gyffredin iawn, yn enwedig yn siroedd y dwyrain, Trefaldwyn, lawr i Sir Fynwy a Sir Forgannwg, Brycheiniog yn y blaen. Mor gyffredin fel mi oedd gweithwyr fferm yn cael eu talu mewn seidr. Mi oedden nhw'n bob man, y pellannau a'r seidr. Mi nath hynny farw allan, mi oedd y Llywodraeth yn talu ffermwyr i gael gwared o'i pellannoedd, sydd yn gamgwag anferthol o safbwynt bioamrywiaeth, ac o safbwynt wrth gwrs cynnyrch afalau. Ond mae hynny wedi dod yn ôl, a mae yn dod yn ôl, mae'n debyg bod yna rhyw 200 o bobl erbyn hyn yng Nghymru yn ennill eu bywoliaeth o'r seidr lleol yma unwaith eto. Mae yna le hynny dyfu unwaith eto, a rhan o hyn yw diwylliant, a allai orffen gyda hyn. Achos mi oedd seidr yng Nghymru yn draddodiadol hyd at falle canol yr 20eg ganrif yn cael ei weld fel y fiod galed y bydde bobl ryff yn yfed. Ac mi oedd yna snobyddiaeth yn hynny, ac yn gwbl anghywir felly, achos mae seidr cywir yn gynnyrch, a mae'n cael ei ystyried felly yn Sbaen ac yn Ffrainc, yn gynnyrch, y gallwch chi gymharu gyda gwin o ansawdd. Felly mae eisiau newid persbectif diwylliannol ar seidr, gweld y gwerth yn y peth, gweld y potensial o ran cyflogaeth, gweld pellannau yn dod yn ôl i ffermydd ar draws Cymru, gweld y manteision a ddaw i bethau fel gwenyn yn sgil hynny. Mae gwenyn, mae'n anodd ar wenyn ar hyn o bryd. Mae angen y blodau a'r y blagur ar y gwenyn. Mi allwn ni lwyddo gyda gymaint o gwahanol bethau, agenda natur, agenda cymdeithas, agenda cyflogaeth. A jyst sôn ydw i yna am falau a seidr. Allwn ni lluosogi hynny ar draws y gwahanol bwydydd. Waw. Wel, dwi'n edrych ymlaen i drio seidr go iawn o Gymru pan dwi'n dod adra nesaf. Ie, mae'n un da dwi'n argymell yn y llyfr. Mae sawl un da, ond un arbennig o dda yw seidr Llanfleiddian ar gyrion y Bontfaen, Llanbleddian cider. Ond mae sawl un bendigedig erbyn hyn. Oes. Wel, diolch yn fawr am siarad efo fi, a dwi'n edrych ymlaen i gael gafal ar y llyfrau hefyd. Gwych, diolch i chi.